o jagao 15 family 15 poribarni borok tongo tai tebo lama phai tongo borok yang selablia hingga kai total bongni buta tongo 123 jona hingga kai tini borok IPF ni BJP ni CPM ni borok tini oro palke phailajak thansani puitona nahari borok tini bubagarani yapriwo yang manju phaikya abon bagai chung belakya hambai tini tai chung borno khaba khuba lamsugo tai borno chung koyo tebo puito bai khai borok oro samung tanang thu borni obobo koimung o jaga kuno manani kuno pod manani kiba kuno opportunity manani abon bagi borok phaiya borok puito khlaio je thansa bubagara thansa naima jagao chung jotono palkhai ma phaitai ma khlaitai abno naharino borok tini oro phai manjak phaikya tai yapri manju phaikya borok tini o jaga no obo saithango tebo borok je thansano khanaya kiba thansano saime rok tongko a borong thanu borok tebo koktung tunui nai tai borok obo tini samai tango jata boni dagarjala constituency ni andaro je borok tongmani bubagara no kaplai khai tubui thansana kaplai khai tubui tino khumulung edisini chongmari wo borok kubui lamao tubi phainai kaplai khai phainai hini borok tini samai tangi phailajak abon bagi borno chung belakya hamai maro ang tabu koinai boroksa no kisa boni dol ni thutui kok thaisa thaini saithana nago Pulyana hambai joto media rango tai chung kini phaiman ke tagarjula samnog ram chung phaio chung kini phaimani yomno udeso ekta karon chung tin bubagaran bisas phaio chung jeo bas kangni songmaribo chung tin bubagaran chung kapala khainani chung tamno tin thani chung asas eba bisas tongo ekmatro tin tripura ningai tin tripura sarangno ekmatro tin bubagara simino chungno yogi manai eba chungno kusungoti simana amlage chung bisas tongo chung bubagara ningai chung tabu je samung khainani chung kini oro sarjongmo jogajog khaiman pore oro phaimanka amagai belai tamai khatjangma ma tongo phai sarjongmai malaiman bagai tai chung agami dino chung amakan chung sam khaitanai bubagara ningai chin tagarjala constitution ningai chung bubagara no kubang bud bai kha chung kaplai khaifanai tai chung bubagara no chini edisini ningai chung naikol phang sanamnai tai chung tini oro 15 family ningai phaika chin chung ma tebo chin kamini tongkho borong phainai chung hoito chung tini gari komungma bagai chung joton tui phaimaliya hasingno ma Acha chung kicha kokto samon manena ukte bodo kabanga phain ton pheba lama kisa kebum